عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala more aram raikké. Ar mui ummid gorónde, acá gorónde, كيف نميز بين الحق والباطل, ei mojmuar modde zedún niki mucárikine hozorot ókkol asón, onorá yó beggún aram asón bóliyore. Ar dua gorón, Allah subhanahu wa taala onorá beggúnore aram rakók, ar onorá yó molla bóliyore dua goríban. Gurúfor modde zedún bídiyo kilibát lamiyóre aiccé, beggún soónor baade, fúnonor baade, muktosor mucáraka goríballa bóliyore házir óiyi. Ze diniyan kilib mui tulí diyong, bohúbar gurúfor modde lami aiccé, onorá fúinno. Abar tulonor mein moksód óilde ki, hákikot ziyán asé, yíanoré sámne tulí dóron. Ibá óilde farar raayeka, zibáye éren modde fáisala gorí diyé. Añár kilib yían íbar hañsé foóñsai diban. Adobor sáñte aros gorídde, one fáisala gorí diyó. Gorí donor baade abar itará lafálafi kella goilló, engorí fallafalli kella goilló? Honó munazara to nóiye ere awalan. Sawaun sawaun, borabor sorabor rakíyore, fitna nogoríballa bóliyore, hagos lekíyore, sain loiyore, sáplai gorí dila. Abar itará hoekkán dec azad goijjé fán fán goríyore kella lafálafi goilló? Yíanor hók fáisala onoráttun gorón foribó. One kilib yíanor modde hoiyó de ki, Jamia Islamia Sadikiyar mudir murubbi Molana Nasir sáb hafizahullah íbaye mana goijjé, bála hotá. Ar Nidamfarar mudir Molana Jafor sáb hafizahullah íbaye mana goijjé. Toi dunú murubbiye zehón mana goijjé, toi foóilla lóti noboitó. Ab zehón boi giyé goi, honó notija bair noóiya faite, itará edún kella tamacábazi goilló, ziíne kitabor nammún cúndor goríyore hoói nofaré, ziíne honó dóronor guftugu goríballa bóliyore toiyarei noó. Házar bar, házar bar zedún tarár torofottí bayanat lami aiccé, e macor cúruttún lóti loiyore fottí ekkán kilibor dat báñga, muk báñga, bari báñga juab diya giyé, lekin tarár torofottún aij foijjonto honó kilibor juab no aiyé. Keéngoríyore tará cehéra loiyore ere zaiyore házir ói faijjé? Soónaiya, Moloi Baser sábe zebábe át tuillé, Hindustanor Mudiye foijjonto eéngoríyore át tuillé de honó ette no dekí aññí. Allah subhanahu wa taala hefazot gorouk. Hotá hoóito sailé lamba, lamba no goijjúm aññí. Mein moksód ziyán asé yían tulí dóijjum de. Kiyoktor sór zominor modde zedún niki murubbi ókkol asón, onorá fáisala yían gorí don. Onorá fáisala yían gorí don, itará eéngorí hángama kella goilló de, itará eéngorí lafálafi kella goilló de, zibá Jamia Islamiyar modde Molana Muhammod Ahmod sáb asé, íbar báiye, oine nasi nasiyóre hoódde yá Gousiya, tar baade de mane ki hoódde aró tora tora nara ókkol lagai baade, ahérottí hoódde ulamaye Diyoband murdabad. Kella hoiyódde, ói, kella hoiyódde, kella hoiyódde? Hóbordar, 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 Kiyoktor sór zominor modde enkelab aibó, enkelab cúru óibo. Entezar gor, entezar gor. Aññí hoiyúm de farar raayekare, murubbi sáb, tuñí zehón fáisala gorí diyó, cúza fáisala goró, sóhi fáisala goró. Moloi Baser sábottún ekrar diya foribó, ba Moloi Jafor sábe zehón mana goijjé, Moloi Jafor sábottún ekrar diya foribó. Añára iín goloti gorí goijjí de, ere honó munazara noó, kessú noó ere. Ere fitna no óiballa bóliyore farar raayekaye borabor sorabor gorí fáisalagán gorí di giyé goi de. Yíanor ekrar noóile Molana Jafor sábottí lama foribó, noóile e mojlisor modde zibá házir óiye Moloi Baserottún lama foribó. Ar zodi no lamadde óile fura ekcen luwa zaibó, incáallah. Fura ekcen luwa zaibó. Añár kilib yían íbar hañsé foóñsai diba. Aññí onoré adobor sáte aros gorídde. Borahe korom, fitna noók, fitna noók. Zehón fitna noóiballa bóliyore onorá goijjó, kulli turor uore fitna noók ekebare. Kulli turor uore fitna noók. E dóronor uggúa asé niya? Kiyoktor sór zominor modde insaniyot hótom ói giyói niki ekebare? Allahu akbar kabira. Allah, Allah, Allah. Allah subhanahu wa taala beggúnore hákikot buzí faribálla bóliyore toufik douk. Añára ibá ki koum en hoidde, ibá ki koum? gorí diyé dé ki? Hoóde ítara nofaré, ítara nofaré, nofaré. Bedati ókkole faijjé, en hoór. Halake hakikot yar ulta. E mojlisor modde zará asé, tará nize report di aiccé dé. Onora beggúne fúnodde hotá. E dóronor dukabazi, e dóronor calbazi, ín gorón sára ítarar tuáñr honó ham nái. Báiyain ól, ahbab ól, Allar waste hók hóke táibo, awaz tuló. E dóronor fitna ín goríyore olfo manúic hálak óiballa bóliyore kucíc nogoijjó. Zodi ebábe zodi se bocobac gorídde óile, ki oktor sorzominottúno musolman bacinda zará asé, taráttu ei zomin idi diyore ekdin mung dúiya, busi dóiya, rasi dóiyar moton bair óiyore aizagói foribó bá ókkol. Etolla hók faisala goró, hók faisala goró, golot faisala nogoijjó, golot faisala nogoijjó. E faisala yián onora goríba bóliyore añí aca ummed gorír, aroz gorír. Allah subhanahu wa taala beggúnore kobul formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa.